Þetta endaði kannski ekki nógu vel fyrir þína menn? Nei, þetta alltaf bara endaði neða við töpuðum og það aldrei gaman. Þið voru búin að vera að elta svona ja, fyrirháleikinn en náðu svo tökum svona og komist aðeins í bílstjórasætið en missið þetta frá okkur hana, á loka metrunum. Hvað, eru það villuvandræðina, hvað veldur? Nei, sjálf sér hérna, þú veist, ég ætti bara að setja stór skot og við vorum að klúðra stóru skotunum, skilur svona bara í stuttu máli en ég veit að hefði geta gert betur á okkur vísstöðum og við hefðum gert það á inn í leikinsku en þetta fellur alltaf örgur megin Já, þú ert að spila á sjö mönnum þetta er erfitt samt eða ekki þegar að þú lendir í því að fólk er að fara út með fimmillur Já, þú veist, við svo sem vorum ekkert að lenda í því eitthvað í hérna, þú veist, krönsinu þannig séð, sko, þannig að við höfum aldrei lent í því í vetur, þannig að þetta á ekki að vera vandamál. Nei. En hvað þarf að breyta til þess að klára svona leik með réttum úrslit? Við höfum bara að halda áfram að bæta okkur, við höfum að bæta okkur varnarlega, gera eins betur varnarlega, við höfum að halda áfram að bæta okkur sóknarlega. Vera sterkari af boltanum og halda áfram að hérna, vera ógnandi á mörgum stöðum sóknarlega og þá getum við klárað svona leik. Takk fyrir þetta Baldur og gangi ykkur vel. Takk.